Bueno, Juan Carlos, qué alegría. Hemos recibido tu paquete y la verdad es que estamos muy emocionados porque hemos visto todo este proceso de creación de este maravilloso libro, de esta trilogía que te sale del corazón y somos muy conscientes de ello. Y la verdad es que estábamos ansiosos por recibirlo y ya tenemos aquí el paquete. Vamos a abrirlo para que sea el testigo de la ilusión que tenemos. Juan Carlos, no sabes la alegría que me da vivir este momento y compartir este momento, ser testigo de esta energía, de esta vibración al abrir este gran paquetico. Así que nada, hermano, mira, vibración, Así es, hermano. con mucha felicidad. Me da hasta eso de romper el paquete. ¡Guau! Detalle, qué bonito. Aquí está. Vive como sueñas, así mismo, señores. Este ejemplar trae una energía, de verdad, como lo he dicho antes. Hemos vivido la gestación de este bebé, de estos 3 bebés, sobre todo de Vive como sueñas. Y estamos comprometidos a estudiar esta saga tan impresionante, esta trilogía, porque de verdad de corazón nos hace muchísima ilusión. Juan Carlos, gracias por darnos esta oportunidad de conocerla, tenerla en nuestras manos, hacerla realidad y pues nada, a estudiarla. Gracias, hermano, muchas gracias. Vive como sueñas.